Madam, misie, bienveni dan sa zournal an kreol morisien. Nou get bann tit. Pou akord enn special leave a bann anplwaye de bann sekter piblik ek prive, e sa pou enn konze peye apartir de sa lindi 24 zanvie 2022, pou ki zot kapav fer zot vaksine kont COVID-19. Desizion repran bann klas an prezansiel salie par tou bann partener ledikasion, klas ki pe repran le 2 fevriye. Meteo, ena de depresion tropikal dan nou rezion, enn la pa pe interes Moris, me enn lot pertirbasion pe interes bann Maskarenn. Rodrig, laktialite domine avek Nomination Day. O total, 37 kandida finn depoz zot kandidatir azordi, enn exersis ki finn fer dan lord ek disiplinn. Ek deor Zanbi, dan Zanbi, ena enn inondasion e li finn pertirb lavi omwin 3000 lakaz. Mersi, madam, pou ou atansion. Pou akord enn special leave a bann anplwaye de bann sekter piblik ek prive pou enn konze peye apartir de sa lindi 24 zanvie 2022, pou ki zot kapav fer zot vaksine kont COVID-19, se enn desizion reinion kabine ki finn kominike par minis travay Soodesh Callichurn pandan lakonferans de pres MSM dan Sun Trust gramatin. Bann anplwaye pou bizin prodwir zot kart vaksinal avek zot anplwaye pou zistifie sa konze spesial la. Kavin Tapesa donn nou bann detay. Kabine ministeryel, prezide par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, inn donn so lakor pou introdiksion enn konze spesial peye pou tou bann anplwaye bann sekter piblik ek prive, pou ki zot kapav fer zot vaksine kont laCOVID-19, enn mezir ki pe rant an viger apartir de se lindi 24 zanvie 2022. Se seki minis travay Soodesh Callichurn finn anonse dan konferans de pres MSM dan Sun Trust. Ena enn desizion tre inportan osi ki nou finn pran yer dan Konsey de Minis. E sa, li konsern bann dimoun ki pran konze pou fer vaksin. Kone, defwa, vaksin pe fer par lord alfabetik. Defwa, ena dimoun, zot pa kapav al fer li diran wikenn, parski dapre lord alfabetik, zot retrouv zot pou bizin al fer li o kour de lasemenn. Tou bann dimoun, ki li anplwaye di sekter prive, ki li anplwaye di sekter piblik, apartir lindi, si zot pe pran enn zour konze pou al fer vaksin, sa li pou enn konze spesial e li pou et peye pou sa. Biensir, zot pou bizin montre prev a lanplwayer ki, vwala, ou'nn al fer vaksin tel zour dan lasemenn. Minis Callichurn finn par ayer deklare ki pena okenn problem avek kalite lafarinn STC, kontrerman a seki sertin boulanze pe dir. Li finn explike ki bann tes ki finn efektie par Mauritius Standards Bureau di 26 novam 2021 a 12 zanvie 2022 finn revele ki tou bann paramet pou asir lakalite lafarinn zot respekte. Zizman Lakour Siprem pou rekount de bann biltin de vot de bann kandida Collendavelloo ek AD Biro dan lasirkonskripsion nimero 19 pandan bann dernie eleksion zeneral. Pena okenn presedans lor bann zafer petision elektoral loze ankour, se seki finn afirm Attorney General Maneesh Gobin pandan konferans de pres MSM gramatin dan Port-Louis. Li swete ki sa rekount la fer o pli vit. Kan li finn abord fet Maha Shivaratri, Maneesh Gobin finn emet bann sever mizangard a lankont de bann dimoun ki fer bann rankont sekret pou insite lapopilasion a al a lankont de bann konsign saniter. Kavin Tapesa. Attorney General e minis Lagro-Indistri Maneesh Gobin pe swete ki recount bann biltin vot bann kandida sirkonskripsion nimero 19 dan dernie eleksion zeneral, asavwar Jenny Adebiro e Ivan Collendavelloo, fer o pli vit e dan bann meyer kondision. Li'nn presize ki zizman Lakour Siprem stipile ki se enn desizion exsepsionel ki pa pou ena okenn presedans lor bann lezot zafer petision elektoral ankour. Sa ka, sa zizman la, li'nn vinn dan bann sirkonstans exsepsionel dan sa ka. ka spesifik la. Mo dir enn zafer kler, sak ka, les faits sont différents. Pa jump to conclusions, kouma nou dir an angle, napa pran zizman dan enn ka e aplik li dan enn lot ka, alors que les faits ne sont pas les mêmes. Abordan lafet Mahashivratri ki pou selebre le 1er mars prosin, li finn demann a bann Morisien respekte bann mezir saniter e pa rann zot a Ganga Talao an group. Maneesh Gobin finn osi emet enn sever mizangard alankont sertenn personn ki pe organiz, dapre li, bann reynion sekre pou insit bann Morisien al alankont bann konsign saniter pandan sa peryod fet la. Nou ena informasion ki ena sertin dimoun, zot anvi kre dezord, zot anvi defie. Mo pa pe dir defie lotorite, mo pe dir zot pe anvi defie regleman saniter. Mo pa kone par pir plezir, par azanda politik, nou ena informasion, ena sertin pe fer li dan bann landrwa spesifik, zot pe kasiet, zot pe fer sa bann reynion la an prive. Ena sertin dirizan politik, malerezman, bann monter latet, ki pe ankouraz sertin. Zot, bann dirizan la kasiet par deryer zot. Zot pous enn bann dimoun, swadizan, ant gime, enn reynion sosiokiltirel, e pe mont latet dimoun. Mwa, mo dir, mo met angard, nou ena linformasion, lapolis ena linformasion. Dabor, kan zot pe fer sa bann reynion la, zot deza pa pe respekte restriksion saniter lor reynion. Deza samem, li enn ofans. E dezieman, si zot pe mont latet dimoun pou al fer dezord dan pei, pou pran aksion, e pou pran aksion mintnan mem. Depite Vikash Nuckcheddy finn koz de lasitiasion o sin de lopozision, li finn evok notaman lasitiasion de Nando Bodha. Mem dan zot negosiasion, nou pou trouve ki nou pre pou al ver enn lider de lopozision dan enn sistem de shift. Nou tou kone ki kan Bodha ti kit le MSM, swadizan li pe al zwenn bann lopozision e li pou et propoze kom le Premie Minis. Me zordi, kan nou get negosiasion ki pe deroule ant le Parti Travayis ek MMM, nou trouve kouma Bodha pe trakase, bannla pe ale, pe vinn dir, me Paul Bérenger pe fer fos ar Bodha. Be, mo pa trouve, mwa, ki Paul Bérenger pe fer fos ar Bodha, parski Paul Bérenger, se sa so natir. Vikash Nuckcheddy finn osi evok lapartisipasion PMSD dan bann eleksion Lasanble Rezional Rodriguez. Dan tit nou ti pe dir li, desizion repran bann klas an prezansiel, li salie par tou bann partener ledikasion. Ou kone, apartir de fevriye prosin, bann institision edikativ pou akey de nouvo bann zelev pou pran bann nouvel dispozision avek enn laksan spesial lor respe de bann norm saniter. Dan reportaz ki pe vini, nou finn interoz sertin akter de sa sekter la, bann detay avek Migan Pounapanaken. Dan enn dizenn zour, sa lakour lekol la pou rekoumans anime avek lanons retour an klas pou lansanb sekter edikatif. Enn retour ki finn prevwar pou le 2 fevriye, letan prepar sa larepriz la dan bann meyer kondision. Nous accueillons favorablement la décision du ministère de l'Éducation. Donc nous avons maintenant au moins une date, nous avons un objectif et il nous faudra préparer cette rentrée pour que tous les enfants se sentent accueillis et qu'ils aient le temps de se réadapter à la vie de l'école. La fédération peut accueillir la décision bien. La priorité là sera la préparation des salles, des espaces pour testing, et cetera. Lerla nou pou koumans rant dan laspe akademik, reget timetable, prepar l'assessment des élèves. Personel dan so lansanb dir ki li pre, bann premie zour pou konsakre a enn remiz a nivo avek bann kour ratrapaz si neseser. Nou apresie ki mintnan bann zanfan pou gagn lokazion al lekol. Lekol li pa selman enn plas pou edike, me osi enn lespas kot ena lasosializasion. Me selman nou pe dir koumsa ki nou bizin kone kot nou finn arive lor online. Lerla nou fer bann remedia pou enn semenn ou pou de semenn. C'est une décision très sage dans la conjoncture, parski bann zanfan finn res alamezon depi pa mal de tan e li ena enn lefe sikolozik lor bann zanfan. Bann ansegnan, zot deza pre zot, e zot ena bann pedagozi diferansie pou ki ena enn ratrapaz. C'est une décision qui répond à l'attente de tou bann stakeholders de ledikasion. Nou pe prepar deza enn nouvo timetable apre trwa semenn de klas anlign. E lasemenn prosenn, nou pou ena bann rankont avek bann personel ansegnan e non-ansegnan pou nou diskit kouma pou abord trwaziem trimes, sirtou se enn trimes ki mark lafin kalandriye skoler. Nou pou osi revwar e reos bann mezir saniter egzistan. Priorite pou sa retour an klas la res sekirite bann zelev ek personel, dou lanons instalasion enn lasal izolman dan sak lekol ek enn lekip depistaz ki dedie a bann letablisman skoler. Nou koz letan aster la avek sa pertirbasion tropikal ki evolie dan lest, dan lwest sid-west Sin Brandon, ki finn vinn enn depresion tropikal, me napa pe interes Moris. Pou ena enn lot pertirbasion ki pou evolie lasemenn prosenn, li, li pe interes bann Maskarenn. Detay dan reportaz a Jagen Rangen ek Valérie Kali. Pertirbasion tropikal ki pe evolie a lwes sid-wes de Sin Brandon finn vinn enn depresion tropikal. Li pou nome demin par stasion meteo Madagaskar. Li pe mintenir enn deplasman dan direksion zeneral lwes sid-wes, anviron 25 kilomet ler. Lor sa trazektwar la, li pa pou inkiet Moris. Si nou get so mouvman, mintnan, li pe bouz an zeneral ver lwes. Nou kapav dir enn vites average, savedir ant 20 a 25 kilomet par er. Ek nou pe atann ki sa sistem la, disi lasware, li pou fini tous lakot lwes Madagaskar. E li pa pe interes Lil Moris. Par kont, ena enn lot pertirbasion tropikal ki pou interes stasion meteo Vacoas. Li trouv dan rezion Diego Garcia ek pou evolie apartir mardi prosin. An prinsip, li pou konsern bann Lil Maskarenn. E mintnan, sa zonn la, li pe paret ki bann kondision touzour favorab laba osi pou li devlope. E ver mardi, merkredi, semenn prosenn, nou kapav trouv sa rezion la finn koumans devlope. E nou ena enn indikasion ki si li pe devlope, li kapav adopte enn tandans sid-wes. E donk, de sa tandans la, sa zonn la, si li pe vinn enn pertirbasion tropikal, li pou apros lezil Maskarenn. E nou kapav dir pli presizeman Rodrig, parski Rodrig li trouv a les. Etandone ki nou dan peryod siklonik, bann Morisien pe pans deza bann prekosion ki bizin pran. La, kouma nou kone ki ena bann peryod siklonik, mwa, mo'nn fini pran tou mo bann prekosion, mo'nn pran mo komision, mo bann ti zafer la, bouzi, tousala. Apre, nou bizin gete ki nou lakour, sirtou si ena bann pie, bann zafer ki deranz nou, pe tonbe, pe verse, tousala, nou bizin fer lemeyer posib pou nou kapav tir tousala, parski li danzere pou lafami, pou tousala, li bien danzere. La, nou an peryod siklonik, mo get mo lamezon, mo bann lafnet, bann laport, tou bien sekirize. Si an ka ena bann drin ki pouse, mo fini pran prekosion avan mem. Konsernan sa wikenn la, letan pou res plivie. Dapre previzion, bann niaz ki pe sorti lest pe inflians letan lokal. Ena bann lapli pasazer, prinsipalman dan lest ek lor plato santral. Bann divan de 20 a 30 kilomet er avek bann rafal 55 kilomet er pe soufle de lest nor-es dan bann landrwa expoze. Lamer li pratikab. Finn fer Mangal Mahadev Abhishek dan Ganga Talao zordi apremidi, enn lapriyer organize par Voice of Hindu ki mark komansman de bann selebrasion an marz Maha Shivaratri, ki pou fer le 1er mars. Bann manm finn apel bann fidel a fer prev responsabilite e napa rasanble dan lafoul dan lak sakre. Ou pou gagn plis detay taler dan zournal televize. Nou al dan Rodrig, aster la, 37 kandida finn inskrir pou bann eleksion rezional le 13 fevriye, finn fer lexersis depo kandidatir azordi dan bann sis rezion. 12 kandida OPR pare pou MR, 13 kandida, Lalians Rodrige finn align sis kandida, sis kandida osi pou Lalians UPR, MMR, MIR, ek ena osi enn kandida indepandan. Selon komiser elektoral, finn ena gender balance ki finn respekte avek lapartisipasion 15 fam, e Afan Rahman finn salie konportman exanpler de bann Rodrige pou sa lexersis la, enn lexersis ki finn deroul dan lekalm ek ladisiplinn, napa finn ena okenn insidan. E nou pou al ekout toutswit komiser elektoral Irfan Rahman ek ACP Rajkumar Siba, bann propo ki Cathy Auguste finn rekeyir. Disiplinn, ena enn lord, e nou remersie lepep rodrige dan son ansam pou ki tou pe mars korekteman dan lape, lekalm e ladisiplinn. Donk, tou kandida ki met kandidatir azordi, ena enn dele, zot kapav retir zot ziska mardi le 25. Pase so kap, la nou pou bizin koumans al enn lot etap tre inportan, linpresion de biltin ki pou ena lie Government Printer a La Tour Koenig a Moris. Enn biltin ki an de parti, le kote gos pou le kandida e le kote drwat di biltin, se pou le parti. Nou vinn koz lor la evantielman avan lezeleksion pou explik inpe lezelekter rodrige e rodrigez kouma bizin met zot vot, mark zot vot le zour dezeleksion. Li bon a souligne ki depi kelke zour, ena enn deplwaman ki sorti de Lil Moris, ki vini pou epol nou bann koleg a Rodrig. Kontign avek nou bann deplwaman, ke se swa an term de bann patrouy, an term de bann checkpoint ki nou pou mete, e sibsekaman, nou pou vinn avek enn deplwaman spesifik pou le zour dezeleksion ki pou konsern plizier etap. Ou pou konn lalis de tou bann kandida taler dan lafin zournal televize. Platform de Lespwar ti fer fas a lapres an sa samdi 22 zanvie. Parmi bann tem aborde dan Port Louis, zizman Lakour Siprem dan lapetision elektoral dan sirkonskripsion nimero 19, enn zizman Lakour Siprem salie par mouvman. A lazanda ti ena osi repriz de bann klas lemwa prosin. Platform de Lespwar finn dir ki li aprouv sa reouvertir de bann lekol. Bann detay dan sa reportaz la. Desizion Lakour Siprem konsernan dekont bann vwa pou trwaziem plas dan sirkonskripsion nimero 19, Stanley Rosil, ti enn de bann pwin for konferans de pres Platform de Lespwar ki finn salie sa zizman la. Au niveau de la Plateforme de l'Espoir, nou salie enn tre bon zizman de la Cour suprême dans le cas de circonscription numéro 19. Li kler ki zizman Rosil finn done a lalimier bann discrepancies ki finn gagne dan le nomb de vot konte ki pa divizib par trwa. Ti ena osi a lazanda sa samdi la repriz bann klas dan Moris an prezansiel apartir le 2 fevriye. Platform de Lespwar dir ki li aprouv sa desizion la. Paul Bérenger finn osi komant sitiasion saniter dan lemond. An se ki konsern Covid e Omicron, de par lemond, ena bann sitiasion diferan. Ena bann desizion diferan, parfwa mem kontradiktwar, pri par bann diferan pei. D'enn kote, ena bann pei kom, mo pran de lexanp, La Réunion e Singapour, kot Covid, Omicron pe fer ravaz, e non selman pa pe relas bann restriksion, me okontrer, pe pran bann prekosion adisionel. Dan ka La Réunion, li efreyan. Inn ariv 9000 ka par zour, 9000 nouvo ka par zour a La Réunion, zis lot kote dilo la. 27 dese an enn semenn. E parmi sa bann dese la, 90% napa vaksine. E 70% Omicron, zis 30% ki Delta. Lirlann ki finn lev se dernie zour la preski tou bann restriksion, a lalimier evolision de bann nouvo ka, Omicron sirtou, me Covid an zeneral. Isi a Moris, la Plateforme de l'Espoir, nou aprouv la reouvertir de bann lekol. Dot par, Paul Bérenger finn dir ki pou ena enn rankont avek Dokter Navin Ramgoolam semenn prosenn. Bann kestion ki nou ena pou diskite, nou pa pou diskit dan konferans de pres. etan done ki Navin Ramgoolam inn fer so deziem doz yer, nou pe zwenn lasemenn prosenn. Nou a diskit tou seki ena pou diskite. Apre, mo va inform dabor mo bann koleg de Plateforme de l'Espoir. Apre, seki ena pou kominik a lapres e o piblik, natirelman, nou pou fer. Parmi bann lezot tem ki finn aborde pandan sa konferans de pres la, ti ena bann resant inondasion, pouvwar dasa, lekonomi, sitiasion saniter ek doz de rapel. Nouvel deor asterla dan Zanbi, inondasion finn fatig omwin 3000 fami. Lakrwa Rouz finn osi signal bann inondasion dan bann provins sid Zimbabwe, anviron 500 dimoun touse ek 110 menaz finn bizin deplase. Nouvel letan asterla, bann niaz ki sorti lest nordes pe inflians letan lokal. Previzion asterla, mi kouver an zeneral aswar ek demin, pou ena lesiel ki pe vinn parfwa niaz a les ek lor terin elve avek bann avers pasazer. Tanperatir minimal varye ant 21 ek 23 degre lor plato ek ant 25 ek 27 degre lor bann rezion lakot. Pou fer bo tan demin okour lazourne, a lexsepsion inpe lapli lor bann terin elve. Tanperatir maximal pe varye ant 25 ek 28 degre lor terin elve, ek ant 30 ek 33 degre lor litoral. Divan lest, nordest, 20 a 30 kilomet par er avek bann rafal 55 kilomet par er dan bann landrwa expoze. Lamer pou azite odela bann resif avek bann vag lord 2 met. E bizin kone ki depresion tropikal, ki enn depresion ater a Madagaskar, li pe deplas dan enn direksion zeneral lwes anviron 25 kilomet par er ek li pou bizin reemerze dan kanal Mozanbik demin. Mare pou ot demin 4h13 ek 16h06, mare pou bas 21h47 ek demin 10h34, soley pou leve demin 5h48, kouse soley demin 18h55. Sa zournal la fini isi. Madam, misie, mersi pou latansion. Orevwar.